Пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче хӗрӳ ӗҫсем пуҫланнӑ. Кун валли хыснаран 31 миллион та 645 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе Элӗкри строительство компанийӗ йӗркеленӗ. Сӑмах Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Турханти спорт лапамӗ пирки пырать. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. 60 метр тӑрӑшшӗ, 50 метр сарлакӑш футбол уйӗ. Тавралла чупмалли сукмаксем пур. Вӗсене резина кавир сарнӑ. Юнашарах спорт тренажерӗсем, волейболла тата баскетболла вылямалли вырӑнсем тунӑ. Тӑрӑшшӗне сикмелли лаптӑк пур. Пӗр вӑхӑтрах кунта 37 ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Чӑн-чӑн ырлӑх, ҫапла палӑртаҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Халӑха ытларах спортпа хутшӑнма май парать. Ҫамрӑксене те ялта юлса ялти пурнӑҫпа пурӑнма хавхалантаракан мероприяти тесе шутлатӑп. Конечно, пур питӗ курас килет ялта ҫамрӑксем ытларах нумайрах пулнине. Ну, малалла ҫапла условисене лайӑхлатса пынипе шывӗ те пур, газӗ те ҫунать. Пӳртех шывӗ юхса кӗрет. Халь хамӑр сывлӑха ҫирӗплетме стадионне те туса пачӗҫ, пур услови те пур. Валерий Ярды Олимп чемпионӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан Турханти спорт шкулне ҫӳрекенсемшӗн ку пушшех те пысӑк парне. Таврари ялсенчи 200 ача кунта ӑсталӑхне туптать. Турханта уҫӑлнӑ футбол уйӗ Чӑваш Енре юлашки виҫӗ ҫулта хута кайнӑ вунтӑваттӑмӗш лапам. Спорт объекчӗсене вара республикӑра ҫак тапхӑрта 40 те уҫнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Комсомольски муниципаллӑ округӗнче те мечӗк хӑвалама юратакансем савӑнмалла. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ объектсем, тӗрлӗ енлӗ спорт активностӗпе ҫынсене хастаррӑн заниматься тума паракан майсем. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра ял тӑрӑхӗнче спортпа тата физкультурӑпа туслӑ пурӑнакан ҫынсен йышӗ те ӳссе пырӗ тесе шутлатӑп. Ҫак ӗҫе системӑллӑ тата питӗ активлӑ аталантарас тесе эпир паян кӑна канашлу ирттертӗмӗр. Ку ӗҫре эпир ӗнтӗ чӑн малтан, паллах ӗнтӗ, спорт министерствипе администрацисен вӗсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртес тесе ялта ӗҫлекен предприятисене те ҫав ӗҫе хутшӑнтарасшӑн.